Puilao ni story ongkha brush khai tui morning go hamjaklaimani nuguinai. Ajaro na charaino toni ridi borong bwsano bumasonga ro hinai bwsaino sapro. Bwsai haino yang chakamuri tisanan bagi aina nai tongo. Aina nai tongpro haini sajakman bagi bo aina naipro disturb ongjakman baginai bihingno direct kutugui khipka. Bihingno saka je brush khai tui nugui hamjaklaimani lama busuk chalani nunglo tonri miade je jaga phano nongni bwsaino mang sajak hinai bihingno hingka. Bo haikele bihingno himan bagui bihingno tonri sena hininya acharaino tlain theka. Ajaron bo haikene khanai rok khaluinya agulinya lama tui himi thangmani jorao lama gana ro masa borokno chokraijak nukha. Chokraijak hingke tei kebuya chini da somit bono lama gana o direct chokor raijak tui hini ongoi tongo. Ajaro bo nuguinai bono taitam khaisinai ba bo aphai jora nuguinai bo bono bamuinai direct boni nogo talangui thangka. Amo haike nogo talang thangmani nuguinai bihik bono kutuka tamni sinia nungya borok haike chokharjak hingkhe tui phaiba olo buijak kono khlai kalangman hingkhe nung dusmanan hinui bihik bwsaino kutukha. Haifano bwsai boni kokno naya bono tuinai tui rok khanka. Tarpore haikene tui rok khanman pore si bo srapcha tongkha. Pore bo si sichana sichaya borok haikene nailai tongkha bihik bwsai yasi rok ruinai to thuika mane bukung tui bahai rok de phai aborok nai ta. Haikene srapcha khe kutungma tongmani pore bo sijaka. Haike sijajak nugui si borok bihik bwsai bwkha lang sang siro. Tarpore bono sungka tamkhe nung rabar bagano haikene kalai tongphaika niya. Tarpore takhuk bo saka je takhuk somir bono onkolog tui sabjani thap chakhe rine boni je rang puisa ni rangchakni chain rok joto twlangpai khari thangka sikok hinui saka. Abo haike sawinai bo nogo thangui paikha ang masa ma thangrana hinui thangui paikha. Yango hingke tei masa chini da bishal bo hingkele no yang haba tangunai chajago tei haba tangani bagui bo maichu tlangnai aboni bagui boni burui no maichu chui rohori hinui saka dagimani bagui boni burui bo je dagimani kongno nasnaya yango Instagram o reels khai tongo aboni bagui bo yang haba tangani bagui maichu chujakya aboni bagui joluine bihingno phungni phungtam buirui rwjakha aboni bagui bihik hingke direct buma buphan nogo khari thangka hingke tabo hingke nogo bo samung tangna thangkhe mami songnaisa kurui aboni bagui bo achugui tension nangjaka tei boni gana ni borok boni loge no saikhana rokha boni je nogo boni burui bai onglaiman no. Yang chini da bishal bai takulu hingkele no yang sondohor boni da bishal ni boni chamai pathor no sondohor boni burui bai kok sauna hinui yang takulu bai bishal hingke da bishal hingke kok chaplaijak boni mobile no check khainai boni aro boni burui ni photo de nuk hinui. Ajaro no da bishal thangui boni chamai da pathor no saka je nirmol phunukni chamai jungni photo phunukni naigena bunta himbani da pathor phunugan soya je boni chamai da bishal no. Ani bagui takulu hingke soitan bo cheraifano saimano je bono bobai ni kok sauna hinui hanjari da bishal no bo sairi rwkha takulu bono sauna hinui. Ibo ongkha da somir ni bwta police khayo bo hingke no dino lama pathoro kalaijak tei bono bokhro togui direct bagno nilar ongjak aboni bagui bon biphiong no basirumani bagui bono direct boni nogo rengui talai theka mangsaro bai maisari rohna hinui. Ani bagui boni nogo kaisa tomtom kalaijak tongo abono chalogui nungni rangnani tei ani mona kisa porio jaga bono kisa nung college o tlang ready hinui sawi bono kaisa tomtom bagri rwkha police khainai da somini bwta bono. Bo yang tomtom masalngai hinui ekdom khushi yang taitam hinui sachinai direct nogni tui okhorka tomtom no bo haikene tomtom chalogui nogo thangma nuguinai bihik bai boni bwsajuk direct khari phaika tei aburon tomtom no nungtui phaika hinui saka. Ajaro no bo bihik no dalar saka je ang pai khipka hinui saka ajaro bihik bisache boni rang kurui hinui saimano hain bagui sam tomtom hinui sungo. Ajaro hingke bo khulogui saka je dino lama pathoro kalaijak bono nogo tui rok khanai basirumani boni bwta no nogo rengui telangui mangsrok bai maisari rirohka boni bwta police borok gwnang sibli ano chaldi hinui rirohka tomtom no hinui saka. Ajaro no bihik bai bwsai khub chajak ajaro mora nangnaima ang tui phaimala ano kutuk tui buroni sinia nungya borok no tui phai hinui ang tui phainai tak haikene tui rok khani bono basiri rohmani borok kurui jorao haikene borok no rengui telangui chuamani hinui somir da somir no borok tak mwtai haike nukha.
monai somile borok ni ruptui matai angoi sichuno chuba siru hinai borok kuni bihik bwsai khaka laika tai jut chajak ang bagoi ni borok ekdom atom tom no manai tai tam sachinai bwkha asuk ke phuti ongkha je borok kurui jorao bong na haginai tom tom chalgui phano rang khlainai aji di hinai chuba mani bagoi ni borok onek jut chajak soka bihik bwsai yango hongke da bishal ni burui bai da pathor yango hongke khari phaljak da pathor hongke tai kebuya da bishal ni boni chamai hingke boni chamai jungno no direct tui khari phaika tui khari phainai borok tak direct tamo ni salainai achugui kok salai tong bo hingke auto tui phaika direct bon bota bono sajak school go tonri je hinai ajaro bono school tonri nai hinai phaika bo direct jogal pai nai tiar ongoi phaijak ajaro hingke no bo saka andol bai sang tinima thangchinai ayang andol ano rengui tongkha boi thangan bagoi nai hinai saka ajaro no bono saka je ada lila no boni bachunyo si tonri gira dibon baji siteni byangjan thana hinai sawi kalang thaka ang andol bai thangchina no nung bachunyo siteni tonri je hinai saka ajaro no boni bachunyo naisingui tongkha chera achugui ni yang duglamo hingke aboni bachu hingke yang jogal pai nai direct phaika ang jogal pai phaika himchiri tale hinai haike saka ajaro sapron bo direct bo abon bachunyo nukui direct bo khukti rok monogui khika tai nugui bono si tamjan haikle nai tongsirobo saimaya je borok bude khari thanglai no lastik diao je da pathor bai je da bisalni buri khalai man haikle borok bude lastik ko khari thanglai no saimaya ko tom tom debar bai police ni bihik hinkle tabu borok hingke thanglaika tom tom chalugnya bono tom tom chaluguri di himan ba bono bachunyo talangmani sama nogo jansi thangnya chuang nungui kefek phayo bono si romunya ulta nogrogo toni mario yang boni bwsaibo yang police khlaio yang biphiong bo yang college thangja hingke ba tai tam khlaini ba boni nogo thangni chuang nungui nei hai nogrogo hai kalai rokoi tongpotong aboni horong khangke no borok big bwsai thulai puro hingke tai tam hinjinai aje bo boni bachunyo talangui thangmani tom tom ni okhorui nai je romui talangui bo nogo tonrimani abrong si bo imango thupuro imaro nugui tongsiro je bo aboni bachunyo si hamjak tongkha tom tom debar bo tai tam khaisinai last dia hingke borok bure khari thanglai saimaya ko abo ke hain hai tain dino bono tom tom mai talang ma thangka afro bo haino same condition buni nogo thangnai chuang nungui kefek phayo tai boni rong ni tom tom debar chalgnai no kabagui nyai chuak bon bachu ang burkuti ase asu no na ke kabagui rok tongo dam chala kuti abo khar ano kabagan naiya hinu nyai ongui tongkha bon bachu nungin basina hamjaga haida hamjago tai tam hini sasinai ba norong nugui no saima kana yang bosai police khayo hingke bono somoi rimaya bosai no kurui jarawa hangklai direct tom tom chalungnai bosai bono direct nogo se aba hingke nog borno rakajaknai hinai sairi rkha aun bagai tai tam khaisen ba ko nogo thanga hangklai bihik ba yang chakiri ganang ni bihik jingkla ba ongko hayongo tako bono chwla kwthoi tut nung chwla kwthoi bagai se hai ongo yang burui yang no na aso haikene hini tongpa je nung abai pharia hain bagai nung chwla kwthoi hini nyai aburu hinjaman bagai bo ekdom bokrok pukha je bora ana chwla kwthoi hinai bonang tin mokol kolni achugri risana hini direct marka kurika ega nok bisingo haman pore hingke naisidi Rawan bo direct kelai thujak ajaran bo thangi naikha borang tin mokol kolni achugri risana hini direct kudok khukpai khibiru kha tai tam khaisin ba nai chajak dokangka share khaina ta pok tin